Boa. ASEAN Future Forum 2026, nu'udar Forum, ASEAN Future Forum ba datoluk iha tinan 2026, iha tinan 2025 no iha tinan 2024. Entaun, forum ba tinan ida-ne'e, ASEAN Future Forum 2026, tinan ida-ne'e nia tema maka Shaping Our Future Together, Peace, Prosperity and People Centered. Ne'e katak tau ita-nia esforsu hamutuk hodi lori ba futuru. Pás, prosperidade, sentralizasaun, esforsu tomak ba ema, no pás iha ASEAN nia laran tomak. Ida-ne'e mak tema sentrál ba ASEAN Future Forum 2026. I husi tema ida-ne'e, razaun tanba saida mak foti tema ida-ne'e, primeiru, kona-ba pás. I iha rejiaun ida-ne'e laran, ohin ne'e iha, ha'u hasoru situasaun jeopolítika barbarak, kona-ba krize ne'ebé enfrenta daudaun iha mundu, i no mós iha rejiaun ASEAN nia laran mós sei iha asuntus problemátikus balu ke presiza atu rezolve. Tanba ne'e, sira tau tinan ida, tema tinan ida-ne'e, nia subtema ida mak pás. Tema ida segundu, kona-ba prosperidade, prosperity. Entaun tema ida-ne'e Vietnam foti atu oinsá ASEAN bele tau esforsu hamutuk, lori rejiaun ida-ne'e ba moris di'ak, ema ASEAN, ou populasaun ne'ebé hela iha ASEAN, iha milhões ou juta 700 resin, ida-ne'e bele hetan prosperidade, ho esforsu tomak, nasaun 11 bele hamutuk, oinsá bele lori ASEAN ne'e rejiaun ida ke prósperu iha futuru. I subtema terseiru maka people centered. Tema ida-ne'e atu lori hamutuk líder sira atu ko'alia oinsá mak esforsu tomak iha rejiaun ida-ne'e bele tau ou konsentra maka'as liu ba ema nia moris, ou life of the people. Tanba ne'e maka tema, subtema ida-ne'e importante tebetebes para líder sira atu hamutuk, lori tau hamutuk sira-nia pensamentu, lori rejiaun ida-ne'e ba esforsu polítika, estratéjia tomak iha rejiaun ida-ne'e atu hadi'a ema nia moris. Ida-ne'e tema no subtema ne'ebé ke foti iha ASEAN Future Forum 2026.